Datang ka rumah tuan guru. Set, datang. Pakai sepida napa? Alfa. Nah, bunyinya Alfa tuh kurang lebih kaya ini nah, parapak, parapak, parapak. Gamat bunyinya. Sampai ka halaman tuan guru. Assalamualaikum guru. Waalaikumsalam. Diitihi mulai kapala sampai ka batis. Buruk baju. Ah, jar tuan guru nang jahat nah. Ah, jar tuan guru nang jahat. Parai saikung ini. Ini pacang nang datang ka rumah mahabisakan wadai urang ini. Masuk nang susah tadi. Oh, tuan guru, ulun ni ada hajat. Kawakah tanggal 17 di rumah kami? Hibak. Bisa deh. Dada lagi pawanya. Hibak, ikam talambat pang datang. Hibak, hibak. Kada kawa ali guru, malam Jumahat tanggal 7. Kada ada, hibak, hibak, hibak. Sudah anu, baisi dah. Inggih, inggih guru. Makasih banyak guru lah. Bulik, singgah di warung nang ba-Alfa ni tadi. Lalu kada lawas, lalu urang bamobil Alphard. Bedanya sikit ja, Alfa lawan Alphard. Harganya miliaran jadinya. Pajaknya aja 18 juta satahun. Masuk Alphard tadi, set. Nya kada babunyi, gamat banar. Set, masuk. Tit, ja lawangnya babuka. Turun nah. Wah, nicis pakaian. Oh, dua laki bini pulang. Oh, nyam bini galang sampai ka siku. Manguning sampai ka siku. Kada tahu amas sapukan, kada tahu jua. Nang jelas sampai ka siku lo manguning. Jar ustad tadi, warna kuning tu warna kejujuran. Karena kuning itu bilanya kita makan nasi kuning kaluar tatap ku. Kada kaya itu pang. Kuning tu simbol kejujuran, simbol kejayaan. Kuning itu tuh. Ustad, ustad. Macam-macam. Emas itu warnanya pasti kuning. Tapi setiap yang kuning belum tentu ah. Jangan dibayangkan, boy. Nah, kada kawa makan pian. Lalu datang nang ba-Alphard tadi naik. Assalamualaikum guru. Waalaikumsalam. Kami ni guru ada hajat, kawakah pian malam Jumahat tanggal 17? Oh, ada aja sidin. Ada. Nah, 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 teh pembukuannya kosong. Oh iya, iya, pas deh guru eh. Di rumah kami, alamatnya di anu deh. Iya, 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 iya. Kada lawas nang ba-Alphard ni bulik, singgah jua di warung tadi. Nang ba-Alfa tu masih ada di warung. Nang mana je? Tu wadah guru. Dapatlah jadwal. Alhamdulillah malam Jumahat tanggal 17 dapat aku. Njah. Aku je tadahulu pada andika datang. Ke sini mau bekisah. Maka aku tadi padahkan guru hibak timbul andika maka beisi ha. Kawa meisi eh. Ah, camoh guru ne. Aku tahu ada politik nih, kada bersih hati nih jurang lah. Ayo haja, rajaki pian meundang guru bedahulu. Kena aku insya Allah dapat aja jua. Singkat cerita, si orang miskin nang hatinya kesal itu tadi karena dijahati oleh si tuan guru tadi. Inya pun seminggu kemudian menyewa mobil Fortuner. Lengkap dengan sopir-sopirnya, sidin baju mainjam lawan tetangga nah harat-harat, datang jua ka rumah tuan guru tadi. Assalamualaikum guru. Salam sidin. Mulai mana nih? Mulai anu guru ai. Iya, apa habar, apa habar? Kawakah acaraan? Oh, kawa. Kosong aja nah. Iya, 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 alhamdulillah, alhamdulillah. Nya kawa tu guru ai, kena shareloc-nya kami kirim. Pas kena kami sudah sampai. Iya, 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 iya. Sampai waktu nang ditentukan, gurunya pun mengabulkan hajat. Datanglah si guru ni tadi ke satu tempat. Sakali datang, dedeen orangnya. Maka shareloc-nya di situ. Anda sudah sampai pada tujuan Anda, jar Google. Ulun dua kali sasatakan Google pian. Sakali sasat ka pahumaan, sakali sasat ka padang sawit. An Google kalakuan. Belok kiri, belok kanan, sampai ka pahumaan. La ilaha illallah. Di mana guru kejadiannya? Batulicin. Dikirimi shareloc lah ya ka pahumaan. Hah? Dua kali dah, dua kali dah ulun mengatakan Google nih nyasatakan tarus. Dua kali dah, tapi banyak nang bujurnya jua pang pada nyasatakannya. Makasih hai Google eh. Tapi ingatakan dudi jangan lagi nyasatakan urang. Membaik. Nah, tiga kali banyak, banyak kejamban sakali. La ilaha illallah. Nasib aja pang. Jadi Anda sudah sampai di tempat tujuan Anda aja lah. Pacul ai lagi salawar, batakai ai lagi. Nasib lalu. Ya am ta. Kaya ini pang bila takumpulan beliau nih. Nasib aja pang. Ya Allah ya. Nya dasar takdirnya kaya ini dah. Kaya ini nih pang barangnya. Dasar takdirnya kaya itu kawa ai. Urang kadada pang manyambati muha sidin kaya warik. Cuma sidin bapadah saurang lah teh, jar, nah teh muhaku aja, muhaku kaya warik aja. Ya, aku aja sidin daripada urang nyambat, baik aku nyambat saurang. Ah, ini patut banar nang kaya ini nih. Jadi jar sidin, binian, biniku tuh insya Allah kada pacang cemburu lawan aku. Karena kada mungkin ada urang handak wan aku. Han. Alhamdulillah sidin kaya itu tah. La ilaha illallah. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah alladzi jama'ana fi hadzal makan litadzkiri maulidi sayyidi waladi Adnan. Wassalatu wassalamu ala sayyidina wa habibina wa syafi'ina wa qurrati a'yunina wa nuri qulubina Muhammad habibir rahman wa ala alihi wa sahbihi wa dzurriyyatihi wa atba'ihi ila yaumil mizan. Rabbi syrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Wasaddid lisani wahdi qalbi bijahin nabiyyi was sahbi wal ali dusturakum ya ahlad darak wa ya ahlal batin wa ya ahlan naubah wa ya ahlan nur, amma ba'd. Yang mulia para habaib, para syaraif, anak cucu Nabi sallallahu alaihi wasallam, bil khusus hadir di antaranya Al Habib Hasan Al Aidrus, wal Habib Mahmud Bahashim, wal Habib Firdaus, Firman, Firdaus. Lawasnya kenal kada suah pinandu, Bib ai. Nah, manakah aja cirinya nih? Al Habib Firdaus Bahashim. Ada lagi tuh. Ada lagi lah. Sudah tadi sini, insya Allah. Yang mulia para tuan-tuan guru, wabil khusus sahibul majlis, guru kita yang tidak asing lagi di dunia dan di alam barzakh. Oh, bagaya aja penghujungnya tuh. Yaitu Ustadz Hasanuddin atau yang masyhur dikenal dengan Uas Banjar. Kita doakan sidin kaka itu aja. Serta guru-guru yang lain, ada ustadz tadi yang membacakan Al-Quran lawan kita, ada guru Hendra, ada guru-guru siapa nih nah, guru Zakaria, guru Zaini, ada guru siapa, guru Muhri, masya Allah, guru Ici. Macam-macam. Serta yang ulun hormati para tokoh-tokoh, tutuha-tutuha masyarakat, hadirin hadirat sekalian, mudah-mudahan barataan nah hadir qabul hajat. Mudahan nah hadir dapat rahmat nang banyak, dan mudah-mudahan nang hadir barataan dosa-dosanya diampuni oleh Allah. Amin ya rabbal alamin. Alhamdulillah, malam hari ini kita dikumpulkan ada di tempat ini untuk merayakan Maulid Nabi. Kata Sayyidina Imam Abdurrahman Ad-Dibai, "Walau anna amilna kulla hinin li Ahmada maulidan qad kana wajib." Jikalau kami ini mengamalkan satu amalan setiap saat, setiap waktu amalan itu kami gawi, niscaya yang termasuk wajib untuk kami kerjakan yaitu mengingat akan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Artinya, memperingati maulid ini kapan pun boleh. Nang jar ustadz tadi toh, lain syariat. Bahasanya tuh kan tidak ada waktu yang ditentukan untuk merayakan acaranya. Lain jar sidin tadi kaya Idul Fitri, kada mau pang Idul Fitri tanggal 25 Rabiul Akhir. Kada mau, sasat itu ngarannya. Karena Idul Fitri itu 1 Syawal. Idul Adha pasti 10 Dzulhijjah. Kada mau Idul Adha 1 Muharram, kada mau, sasat berarti. Nah, kalau untuk merayakan maulid bibas saja, handak pabila kah kada jadi masalah. Misalnya bulan maulid tadi orang hibak baacaraan. Nah, awak bau undur, jangan sampai gara-gara acaraan tapaimbai, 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 lalu kada tapi meriah, tapi rami banar. Nah, itu tuh kurang sip jadinya. Jaka nang bagus tuh bakalah-kalah saikong. Maraha langgar buhanmu badahulu pada bulan Mulud ne, kami kena gin sambil mahahadang mangatam, sambil mahadang ngumpulakan banih, kami kena aja anu bulan akhir Jumadil Akhir, kalawasan akhir Rabiul Akhir. Hanyar kena acaraan maulid. Ayuha. Siapa nang manangat? Kadada orang manangati. Nah, ya di sini nih barangnya. Orang di Rabiul Awalnya Rabiul Akhir, maka para ampihan lah pulang. Kan? Kada jadi masalah. Apalagi pian sawat bakakancangan, lalu baimbai, baparakan, bah ada rami lalu. Langgar sini maadakan acara, sakalinya 500 meter ka sana ada pulang langgar, tapaimbai acara, bah kada rami lalu. Apalagi sampai bakakancangan hanya gara-gara artinya barabut untuk di bulan Maulid pas terjadi perpecahan. Jangan. Kami ja badahulu sumalam rapat ja, timbul buhannya ngintu badahulu baacaraan. Bungul banar ngintu ja. Pokoknya mulai hari ini kita bahual lawan langgar subalah tu. Pokoknya bila ada acaraan di kampung subalah tu jangan diginii. Tiwas inya mencari hual lawan kita. Gara-gara Maulid timbul persatuan pecah. Nah, aneh kada? Aneh. Mestinya barakat daripada Maulid, hikmah kita bakumpul, kita diajarkan bersatu. Bersatu kita teguh, bercerai kita runtuh. Bersatu kita teguh, habis cerai kawin lagi. Mun habis masa idah pang, mun masa idahnya habis. Mun masa idah masih ada, jangan handak kawin-kawin, bahaya. Nah, jadi alhamdulillah malam hari ini kita takumpulan ada di tempat ini untuk ikut merayakan maulidnya Nabi sallallahu alaihi wasallam. Bapak Ibu sekalian, tadi qori kita membacakan ayat yang menyinggung tentang bagaimana uswatun hasanah dari Nabi kita Muhammad. Laqad kana lakum fi Rasulillahi uswatun hasanah. Uswah hasanah ini uyuh amunnya kita handak menerapkan. Kanapa maka uyuh? Karena kita ni beisi nafsu. Uswah hasanah dari Nabi, contoh teladan yang baik dari Nabi kita sallallahu alaihi wasallam, uyuh kita handak menuruti dalam kehidupan kita sehari-hari karena kita beisi nafsu. Adakah di sini nang kada benafsu ya? Bila kada benafsu tu lain nusia, mungkin malaikat. Malaikat itu. Tapi lamunnya manusia pasti benafsu. Akan tetapi nafsu tersebut diarahkan ke jalan yang benar. Amunnya handak makan, makan ha, tapi makanannya nang halal. Makanannya nang halal, dicari dari jalan nang halal. Biar makanannya nasi lauk ayam, tapi nasi cuntanan. Haram tatap ngarannya. Ada jua nang kada mancuntan guru ai, jar kami begarit di hutan, tapi babi. Haram jua. Halal makanannya, halal cara perolehannya, lalu kemudian pas kita memakannya pun jangan melampaui batas. Jangan melewati batas. Silahkan pian makan, tapi jangan talalu kanyang. Bila talalu kanyang, utak kada pintar lagi. Kada pintar lagi. Nah, sehingga di dalam kitab Adabul Alim wal Muta'allim karangan Kiai Haji Hasyim Asy'ari itu, beliau menuliskan bagi orang nang menuntut ilmu, di antara adabnya adalah ayyuqallilal akla wasyurba, bahwa inya menyedikitkan makan dan minum. Tu orang nuntut ilmu supaya pandapatan. Berarti lalawanannya banyak makan, sedikit makan. Lalu kata beliau, wa min fawaidi qillatil akli sihhatul badani. Di antara paedah urang makan sedikit, awaknya sehat. Nih, mun makan banyak tu bisa jadi penyakit. Bisa jadi penyakit bila makanan banyak. Nah, makanya makan jangan terlalu banyak. Di samping efek sampingnya kesehatan kada bagus, nang kedua baras lakas ha. Maka bahuma kada panen. Ah, itu bujur jua gitu. Nah, makan jangan terlalu gancang. Lagi sampai bapacahan piring, jangan. Jangan terlalu gancang makan. Urang makan gancang tuh pian utak nih membungu loh. Jar urang tuha bahari, terlalu gancang makan tuh aja kada baakal lagi kau jar. Sandaran kada baakal mapa. Imbah makan tuh kadada akal lagi, tawari babini dua ya kada handak. Nya akalnya urang imbah makan parut kanyang tuh handak baroko, handak guring. Itu ja akalnya, kada handak lagi tawari babini dua kada ja, dada akal lagi. Dada akal lagi, han. Ditawari babini dua tuh kada handak. Han, inya parut talalu kanyang. Jangan talalu kanyang. Nafsu ada handak makan, nafsu ada handak minum, nafsu ada handak bahubungan badan. Bulih aja, tapi melewati pintu namanya nikah. Handak bahubungan badan nikah. Kada mau pang handak bahubungan badan manukar, lain, haram jadinya. Nikah. Nah, nikah nih saikong pian baisi, alhamdulillah, karena jar Nabi, apa namanya, an-nikahu nisfuddin. Nikah itu saparu agama. Nikah itu saparu dah agama kita nih sempurna. Jadi sisanya tinggal kita menyempurnakan nang lain aja lagi. Nah, sudah kawa nikah sakali, alhamdulillah. Nah, asa ada kemampuan tambahi lagi. Nah, itu. Terus. Manusia bisi nafsu sehingga untuk menerapkan uswatun hasanah dari Nabi itu ada tantangan, ada rintangan. Sehingga sebagian manusia itu ada nang kada sanggup menuruti bagaimana uswah dari Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Pada malam hari ini kita hanya ingin berbicara sedikit bagaimana sifat baginda Nabi. Di antaranya disebutkan baginda Nabi itu wala yudmiru li ahadin ghisyan wala durra. Sifat Rasulullah. Tidak pernah tersembunyi dalam hati Nabi untuk seseorang ghisyan wala durra, menipu dan mencelakai orang. Nabi kadada kaya itu dalam hati. Dalam hati Rasulullah selalu menginginkan orang itu mendapatkan kenyamanan. Orang itu dapat kebaikan. Orang itu dapat kebahagiaan. Itu dalam hati Nabi. Tidak pernah terlintas di dalam hati Nabi menginginkan orang lain kena tipu, menginginkan orang lain bangkrut, menginginkan orang lain kena mudarat. Kada pernah Rasulullah nang kaya itu. Nah, pelajaran ini ayo kita turuti. Kita terapkan dalam kehidupan sehari-hari. Jangan sampai kita jadi manusia, menjadi urang nang katuju mamudaratkan orang lain. Contoh, nang mamudaratkan orang nih. Ini kampung, banyak rumah orang. Namanya hidup bertetanggaan, itu harus ada nang dijaga adabnya. Jangan kita memakai knalpot, knalpot blong. Mungkin kada saikong-saikong nang taganggu. Nah, makanya pabrik tuh bagus, dah meulahkan pabrik standarnya kaya itu, dah knalpot diubah, dicabut. Ada nang kada bakanalpotan lagi, nang handapnya ngitu haja berempak, berempak, berempak bunyinya nang kaya itu. Urang higa rumah nih hanyar baanak halus, saurang lalu kaya itu takipik anak urang, maka bila mau manangis satangah jam kada kawa maampihi. Mauk nyang kuitan, aku ja sidin jaka rumah ni balanting sah kularutkan. Kada lagi badiam parak nang nusia nang kaka ini. Nah, jangan, urang taganggu, berarti mau orang taganggu gara-gara knalpot blong itu tadi, berarti namanya memudaratkan urang. Nah, kita jangan turuti akhlak Rasulullah, tidak pernah memudaratkan urang. Apalagi berniat sampai manipu urang. Ghisyan, ada di dalamnya ghish, ingin menipu. Penipuan ni kedoknya macam-macam. Ada orang manipu bapadah ngapa-ngapakah nang di HP raja ta. Itu bisa nipu orang, kirimi pang aku pulsa. Padahal penipuan, bisa. Atau misalnya ngaran urang dijual, manipu jua. Nah, di HP menulis misalnya, UAS Banjar membikin pondok. Padahal UAS kada bisi pondok. Urang ni nang mana katuju lawan UAS lalu mengirim ai ka rekening inya. Han, ngaran UAS jualnya demi kisahnya membangun pondok UAS, padahal duitnya masuk kantung inya. Penipu kada? Penipu kaitu putungan. Ganalnya pagalangan, kada kawa bacari. Alahan pada kayu bangkih pagalangan, kuler banar bacari urang nang ditipu. Itu bukan akhlak Rasulullah. Rasulullah tu kada bisa jadi penipu. Orang badagang bisa manipu pembeli. Nang palsu padahkan asli. Nang KW padahkannya asli. Penipu jua ngarannya. Orang jadi calon bisa ai jua jadi penipu. Lagi kampanye hiih haja pang. Janji ini janji itu lebih manis daripada madu. Bahkan lebih tinggi daripada langit yang biru. Meletus balon hijau dor. Janjinya manis, semanis madu. Janjinya tinggi, setinggi langit yang biru. Tapi setelah inya duduk, inya jadi, semuaan itu dilupakan, dibiarkannya beterbangan bagaikan debu. Kada ingat lagi inya dijanji. Penipu kada? Penipu. Atau lalakian menjanjikan iming-iming manis lawan bibinian. Menjanjikan, anu yang ai pian ni nah bilanya hakun ha nang kaya ini kena ku kawini ikam. Kena nang kaya ini yang ai. Asal ikam hakun nang kaya ini dulu nang kena ku kawini ikam. Manyarahakan biniannya, dikawini maka kada. Penipu kada? Nah, Rasulullah kada bisa handak manipu dan memudaratkan orang lain. Ayo turuti nih. Jangan manipu, jangan memudaratkan orang. Nah, satu sudah. Kemudian Rasulullah itu beisi sifat hilim. Tahu pian hilim? Kada panyarikan. Lain hilim nang di kepala. Hilim. Rasulullah itu kada panyarikan. Dan Nabi sekalipun dalam hatinya tidak pernah jengkel, kada pernah sangkal. Pian bisa kada sangkal? Bisa kada sangkal? Apalagi binian nih, rancak banar panyangkalan. Nah, sudah panimburuan, pamamaian, pamuntungan, panyangkalan, panyinggungan, katuju handak bilanja, katuju bamakan, salah sadikit sangit. Bila sudah bapandir kada mayo nang 2-3 jam. Bila sudah ada hati ini pina kasal curhat ke situ kamari. Habis kada tahu lagi isi kalambu dikuyak diambin urang. Ngaku kada? Kada guru aja. Hei, bagus ai kada ngaku. Ada bibinian sapalih nang kaitu. Sudah panyarikan, pamuntungan, panyinggungan, paanggapan. Langkap. Paket lengkap, empat sehat lima sempurna. Nasib haja pang lah mun pian bisi bini nang kaya itu tu. Jangan, naudzubillah min dzalik, lalakian ai bisi bini nang kaya itu. Pian mun baisi bini itu lalakian ai jangan pian nang dijajah bini. Pian tu pemimpin dalam rumah tangga. Jangan seorang nang pemimpin nang dijajah bini, luput. Justru kita pemimpin ini yang mengayomi inya. Bini kita tu nah kita nang maarahakan, jangan inya nang maarahakan kita, luput. Bini tarus maarahakan, ya itu tu kada mau kana bacaannya. Duit mana? Jar bini. Ada, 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 ada. Ya, ya, nah, nah. Aku kada ditinggali kah? Aduh sah, jar bini. Ayo, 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 ayo. Isuk handak nukar rokok. Nukar rokok. Rokok, rokok. Nang sumalam haja diimat. Nyaman lah bisi bini nang kaya itu. Ih, hei, sakit hati baumuran bisi bini nang kaya itu. Nah, makanya doakan di sini mudahan solehah barataan. Jangan sampai jadi salahah. Nya salahah tangalih sadikit diharagu. Nah, mun bibini itu sudah mau manut-manut wae. Hah? Manut lawan laki, manut banar, taat lawan perintah laki, bagus kaya itu. Berarti lalakinya ini integritas kepemimpinannya diakui dalam rumah tangga. Oh, apalagi sampai kawa artinya bini tu baucap, "Ayang, pian, mulai sekarang ulun merasakan dunia ini rasanya kita berdua belum sempurna. Mungkin-mungkin salah satu cara kesempurnaan kita dengan cara pian cari bini lagi." Bahasil banar itu sudah mendidik tuh, bahasil banar kawa kaya itu tuh. Lima tajau minta akan banyu ya kada mau jua taucap nang kaya itu. Allahu Akbar. Nah, jadi Nabi kada bisa sangkal. Ada kita rancak siapa lih pulang jar nang kananya arisan Arba nih, baya kuncang urang pulang kana. Sangkal hati, urang haja kananya, jurang kawa umpat kah kada aja, bungul. Atau makinnya kada pintar, kaya apa handak kana umpat haja kada. Apa kisah? Sangkal hati kita. Binian nang kita kahandaki diambil urang, sangkal. Lakian nang dikahandaki diambil urang, sangkal. Jangan kaitu bibinian ai, jangan kaitu lalakian ai. Bunga tidak setangkai, kumbang tidak seekor. Banyak haja lagi tah, patah tumbuh hilang berganti, hilang satu tumbuh 1000. Oh. Ayo ha, kada apa-apa, hilang saikung tapi nang datang badua. Nah, kada apa-apa, kaitu tah. Nah, belajar hidup jangan sangkal, jangan sangkal, jangan pernah sangkal. Yang ketiga, kita belajar dari sifat baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam, "Idza da'ahul miskin ajab." Dalam Maulid Diba, Syekh Abdurrahman Ad-Dibai menyebut, "Idza da'ahul miskinu ajabah." Habib Ali menyebut dalam Maulid Habsyi, "Idza da'ahul miskinu ajabahu ijabatan muajjalah." Rasulullah itu punya sifat, apabila diundang oleh orang miskin, lakas datang. Nabi itu katuju bila orang miskin nang maundang. Nah, lain kaya kita leh. Mun kita orang miskin nang maundang, lo bapikir, kawa jua urang saruan ka situ. Oh, kada gin di saikong. Paling harat tah hayam, anu, apa nih, halarnya tatak dua. Paling harat kaitu lauknya. Paling gancang banar kena hintalo tu gin sapanggal. Kada aku, kada aku. Oh, sudah nang sugih baaruhan, kawa saruan kah? Oh, rugi kada tulak. Makanannya wong Solo. Mbah itu biasanya dalam wong Solo tu ada salambar Soekarno Hatta. Kada kawa kada tulak aku. Itu kita tuh, mental-mental kita tuh kaitu. Beda dengan Nabi Muhammad. Nabi itu bila diundang oleh orang miskin, Nabi lakas datang. Nah, apalagi tuan guru lah. Nang maundang ni urang susah. Nang maundang ni urang miskin. Handak jua nih rumahnya dijajakakan tuan guru. Dikabulkan mun dasar ada waktunya. Mun dasar kadada, nang miskin ni harus basabar jua. Pokoknya guru ai, masukakan ampun ulun, pabila pian kawa wadah ulun, ulun hadangi. Nah, kena sampai waktunya kawa, kabulakan, jangan kada kawa tarus baumuran. Kada kawa aja sidin. Baumuran kada kawa. Baumuran kada kawa, jangan jua. Hati barasih-barasih. Nah, makanya pian jadi orang-orang nang biasa dituntut hati barasih. Si urang nang jadi tuan guru lebih dituntut supaya bahati barasih. Kena lalu toh, mun hati kada barasih, lalu ja bapilih. Nang mana artinya pina nang kancang, laju narima. Bila sudah nang pina hawa, parai. Dah hakonnya narima, naudzubillahi min dzalik. Datang ka rumah tuan guru, set, datang. Pakai sepida napa? Alfa. Nah, bunyinya Alfa tuh kurang lebih kaya ini nah, parapak, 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 parapak. Gamat bunyinya. Sampai ka halaman tuan guru. "Assalamualaikum, Guru." "Waalaikumsalam." Diitihi mulai kapala sampai ka batis, buruk baju. Ah, jar tuan guru nang jahat nah. Ah, jar tuan guru nang jahat. Parai saikong ini. Ini pacang nang datang ka rumah mahabisakan wadai urang ini. Masuk nang susah tadi. "Oh, tuan guru, ulun ni ada hajat. Kawakah tanggal 17 di rumah kami?" Hibak. Bisa deh. Dada lagi pawanya. Hibak, ikam talambat pang datang. Hibak, hibak. Kada kawa ali guru, malam Jumahat tanggal 7. Kada ada, hibak, hibak, hibak. Sudah anu, baisi dah. Inggih, inggih, guru. Makasih banyak, guru lah. Bulik, singgah di warung nang ba Alfa ni tadi. Lalu kada lawas, lalu urang bamobil Alphard. Bedanya sedikit ja, Alfa lawan Alphard. Harganya miliaran jadinya. Pajaknya aja 18 juta setahun. Masuk Alphard tadi, set. Nya kada babunyi, gamat banar. Set, masuk. Tit, lawangnya babuka. Turun nah. Wah, nicis pakaian. Oh, dua laki bini pulang. Oh, nyam bini galang sampai ke siku. Manguning sampai ke siku. Kada tahu amas sapukan, kada tahu jua. Nang jelas sampai ke siku lo manguning. Jar ustad tadi, warna kuning tu warna kejujuran. Karena kuning itu bilanya kita makan nasi kuning keluar tetap ku. Kada kaya itu pang. Kuning tuh simbol kejujuran, simbol kejayaan. Kuning itu tuh. Ustaz, Ustaz. Macam-macam. Emas itu warnanya pasti kuning. Tapi setiap yang kuning belum tentu ah. Jangan dibayangkan, boy. Nah, kada kawa makan pian. Lalu datang nang ba-Alphard tadi naik. "Assalamualaikum, Guru." "Waalaikumsalam." "Kami ni, Guru, ada hajar, kawakah pian malam Jumahat tanggal 17?" "Oh, ada," jar sidin. "Ada." Nah, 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 teh pembukuannya kosong. "Oh, iya, iya, pas deh, Guru ai. Di rumah kami, alamatnya di anu deh." "Iya, iya, iya, iya." Kada lawas nang ba-Alphard ni bulik, singgah jua di warung tadi. Nang ba-Alphard tu masih ada di warung. "Nang mana, Ji?" "Tuh, wadah Guru." "Dapatlah jadwal?" "Alhamdulillah, malam Jumahat tanggal 17 dapat aku." "Njah. Aku, Ji, tadahulu pada andika datang." Ke sini mau bekisah, maka aku tadi padahkan Guru hibak timbul andika maka beisi ha. Kawa meisi ai. Ah, camuh guru ne. Aku tahu ada politik ni, kada bersih hati ni jurang lah. Ayo haja, rajaki pian meundang guru bedahulu. Kena aku insya Allah dapat ai jua. Singkat cerita, si orang miskin nang hatinya kesal itu tadi karena dijahati oleh si tuan guru tadi. Inya pun seminggu kemudian menyewa mobil Fortuner. Lengkap dengan sopir-sopirnya, sidin baju mainjam lawan tetangga nah harat-harat, datang jua ke rumah tuan guru tadi. "Assalamualaikum, Guru." "Salam," sidin. "Mulai mana nih?" "Mulai anu, Guru ai." "Iya, apa habar, apa habar? Kawakah acaraan?" "Oh, kawa. Kosong aja nah." "Iya, iya, iya, alhamdulillah, alhamdulillah." "Nya kawa tuh, Guru ai, kena shareloc-nya kami kirim. Pas kena kami sudah sampai." "Iya, iya, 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 iya." Sampai waktu nang ditentukan, gurunya pun mengabulkan hajat. Datanglah si guru ni tadi ke satu tempat. Sakali datang, dedeen orangnya. Maka shareloc-nya di situ. "Anda sudah sampai pada tujuan Anda," jar Google. Ulun dua kali sasatakan Google pian. Sakali sasat ka pahumaan, sakali sasat ka padang sawit. Kan Google kalakuan. Belok kiri, belok kanan, sampai ka pahumaan. La ilaha illallah. Di mana, Guru, kejadiannya? Batulicin. Dikirimi shareloc lah ya ka pahumaan. Hah? Dua kali dah, dua kali dah ulun mengatakan Google ni nyasatakan tarus. Dua kali dah, tapi banyak nang bujurnya jua pang pada nyasatakannya. Makasih hai Google ai. Tapi ingatakan, dudi jangan lagi nyasatakan urang. Mamai. Nah, tiga kali banyak, banyak ke jamban sakali. La ilaha illallah. Nasib aja pang. Jadi Anda sudah sampai di tempat tujuan Anda aja lah. Pacul lagi salawar, batakai aja lagi. Nasib lalu. Ya amta. Kayak ini pang bila takumpulan beliau nih. Nasib aja pang. Ya Allah ya. Nya dasar takdirnya kayak ini dah. Kayak ini nih pang barangnya. Dasar takdirnya kayak itu kawa ai. Urang kadada pang menyambati muha sidin kaya warik. Cuma sidin bapadah saurang lah teh, jar, nah teh muhaku aja, muhaku kaya warik aja. Ya, aku aja sidin daripada urang nyambat, baik aku nyambat saurang. Nah, ini patut banar nah kaya ini nih. Jadi jar sidin binian, biniku tuh insya Allah kada pacang cemburu lawan aku. Karena kada mungkin ada urang handak wan aku. Han. Alhamdulillah sidin kaya itu tah. La ilaha illallah. Ya, kaya ini nih pang potongannya rata. Jet, jet, sorot jet, sorot jet, sorot jet. Nah, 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 rata. La ilaha illallah. Tatawanya tuh dadur bajual di pasar. Takuliling pasar pian dadur bajualan. La ilaha illallah. Kami mahir dah boy bagayaan kaya itu. Jangan kena timbul ada nang manata-nata video Guru Yanur mencela UAS jar. Dah kami ini mahir dah nang kaya ini. Frekuensi kami ini nyaman haja dicari ai. Menang ada sawat tetamu di HP kaytu, dasar tukang adu domba wara ngintu. Ih, kada, kami bapakalahan kaya ini biasa aja. Kenapa lagi takumpulan baduduaan? Kada kisah ha. Nah, kami nang sampai batukar pandapat, kada kisah ai. Kena hudah masuk ka mobil, ada pulang ninggali kisah. Ada pulang kisah ja nang kaya ini, nang kaya ini aja. Kanapa? Nang asalnya kada handak takamih, timbul handak takamih jadinya. Ada kawa ai. Nasib sidin sudah kaitu. Kembali ke kisah tadi. Sampai guru tadi ke acara. Dedeen urangnya. Lalu ada urang handak nyubarang ka rumah tadi. Kawa ke mana jar sidin? Kami handak saruan jar. Beneran lah jar sidin ada urang aruhan. Beneran jar urang. Sini pang urang aruhan. Aku jar sidin dikirimi urang share lok sini pang. Iya kah ngini rumah si anu? Iya jar urang. Napa maka dedeen urangnya? Aku ni kada biasa nang bacaramah ni urang sapupuluh lima walas. Biasanya mun aku tu bacaramah minimal 100, 200 urangnya. Kada bisa aku nang kaya ini. Kada salah rumah lah? Kada, bujur ai jar urang. Masuk ha, mana rumahnya? Tuh ngitu. La ilaha illallah jar sidin. Fortunernya mana? Mana-mana jar urang si Amat Caplok ngintu dapat nang anto. Minta maaf lah ngaran Amat lah. Tuh. Mana urangnya? Ada tahu lah ulun, ada tahu lah. Amat Caplok ni asa sambat aja. Kesamaan nama ini hanya sekedar kebetulan saja. Ini hanya fiktif belaka. Timbul kena Amat Caplok datang. Napa guru tadi jar? Waduh, tidak ada maksud sedikit pun. Iya kah jar guru ngini rumah Amat Caplok? Iya jar urang. Maka sumalam pakai Fortuner. Mana-mana jar urang si Amat Caplok bisi Fortuner. Jangankan Fortunernya, bannya ada bisi. Neren jua leh jar urang. Jadi pang jar inya datang sumalam ka wadahku pakai napa? Pai tahu jar urang kampung. Ayo masuk dulu andika. Masuk guru ni ka dalam. Dasar 10 haja nang datang. Anu guru ai jar, iya ulun semalam nang pakai Fortuner tuh. Iya, iya, guru. Anu bacakan manakib guru. Iya. Anu kada tapi semangat pang. Nyata ada jar sidin ngini. Rumah hatap kajang, tawing tumbus. Kada kisah ai, jabuk rumah. Baca manakib ada sa 5 manit lako ampeh. Untung taqabbalallahu minkum. Kaluar gangan sop hayamnya bakunyung. Kadada baraba. Ada urang ngarannya kan sop, ada wortel, ada sopnya, ada dibuati macam ini kadada. Polos. Bakunyung hayam. Sit, bakunyung. Nasib haja pang jar guru nang kaya ini nih. Sampai guru nang bahati rigat tadi tapikir di dalam mana. Mun makanannya nang kaya ini, rumahnya nang kaya ini, bulik nih pai tahu nasibku lagi. Akhirnya napa dah, baya bulik, basalaman, maunjuki hadiah. Guru, hari ini sudah impas kita guru ai. Jar sidin, impas nang apa? Ingatkah pian dahulu setengah bulan yang lalu ada seseorang datang pakai sepeda motor Alfa? Ingatkah pian? Pian tolak mentah-mentah. Setelah si tukang sepeda Alfa ini singgah di warung, ternyata datang orang bamobil Alphard. Pian terima dalam waktu yang sama. Ingatkah pian kada kah guru? Asa ingat asa kada aku. Dusta, jarnya kada ingat. Ingat kada guru? Ingat, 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 ingat. Nah, ingatakan guru lah dudi, ingatakan guru. Rasulullah tidak pernah seperti itu. Idza da'ahul miskinu ajabah. Apabila orang miskin mengundang, Nabi mengabulkan. Andika kenapa kaya itu? Ilmunya pian ambil, tapi praktek uswah hasanahnya kada pian turuti. Salah guru ai pian kaya itu. Nah, tuan guru ja tatunduk. Merasa salah pang. Ampeh jar sidin aku ncaramahi urang, urang pulang ncaramahi aku. Kada kawa kita ja aruhan tadi. Ini hakku sudah. Untung guru ai ulun mamadahi pian. Ujar dalam mahfuzat bahari guru ai, "Man ahabbaka nasahaka." Urang nang mencintaimu yaitu urang nang mamadahimu. Ulun ni mamadahi pian supaya pian jangan mengulangi lagi di tempat yang lain. Cukup ulun sekali kena jebak, nang lain jangan sampai lagi. Paham kah guru? Tarela lah aku bulik. Assalamualaikum jar guru. Lamah limbai nah. Sekali bulik membuka amplop dasar, minta rela guru lah, Anda belum beruntung. Nasib lalu. Kisah nang ini nih kisah mangaradau kah? Dasar mangaradau. Tapi patut diambil pelajaran. Kisah tu patut diambil pelajaran, dijadikan bahan renungan. Itu nah. Jadikan bahan renungan. Toh ilmu Nabi Muhammad kita ambil. Kenapa uswah hasanahnya kada kita turuti bagamatan? Orang miskin pun perlu hajatnya dikabulkan. Jangan hajat orang sugih haja dikabulkan. Nang miskin pun perlu jua. Bahkan Rasulullah tu katuju bakawan wan orang miskin. Ada kita risih bakawan orang miskin. Nyaman cil ai bakawan orang miskin ta. Karudung harga 30. Nyaman. Coba pian takawan lawan nang sugih. Hati kada kawa menjaga, sangit tu pang. Kawan karudung harga 1.350.000, awak tang mana ngukur duit kaya itu, berapa balik banih tadi hanyar takawan. 10 balik banih, nyar kawa nukar karudungnya wara. Pahumaan kada tapi panen, mana gasan makan, mana nukar karudung lah. Ujung-ujungnya bahutang, mamiliki pikiran. Kena datang ka kawan subalah, anu manyayang ai, supaya silaturahim kada putus, adakah 500? Ini nang mamauki ini. Akhirnya behutang. Nah, jangan dituruti nang kaya itu bulah. Nah, jadi kita turuti akhlak Rasulullah. Tiga malam ini nang kita kaji. Satu, Nabi tidak pernah memiliki keinginan untuk menipu dan mencelakai orang. Dua, Nabi tidak pernah jengkel, garis miring sangkal. Yang ketiga, Nabi selalu mengabulkan undangan orang miskin. Turuti nang tiga nih. Ini sebagian daripada sifatnya Nabi. Mudahan kita kawa maamalakan. Nah, kiranya cukup itu nang disampaiakan. Mudahan barokah gasan ulun, barokah gasan pian nang hadir barataan, panjang umur, sehat walafiat, diluaskan rezeki nang halal, kabul barataan hajat, nang mana tahutang lakas lunas, nang mana lagi garing lakas ampih, nang mana balum kawin lakas kawin, nang mana balum baanak lakas bisi anak, nang sudah bisi anak anaknya paasian. Mudahan kita barataan hidup beberkat, selamat, sukses dunia sampai akhirat, hidup beriman, wafat membawa iman, masuk surga bighairi hisab, takumpul lawan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, bijahin Nabi wa ahli baitih, wa bibarakati hadzal majlis al mubarak ya arhamar rahimin. Hadza minni wal afu minkum. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.